Дорогой, эге сахасире информационны берини көрөнгөт студияга Павел Никифоров деген маңнай сүрүн солунтан кылгастык билгендерин. Кен куяр көкөтпө ракета тобокторун 2 улустан болулар, каннык тарттан. Таттылуу хугар катың махалордо осболуну битирэтчилер тагыстылар. Нюрбалуу хугар сайлыкка көхүй бытаарда, ол туактан. Министерство Эйтнерерінен Сақасерегер барыта ағыз бағары мұлларығы үлі барар, уат бес ұлысқа, томпоға, нюрбаға, намыңа, өліоқымаға, үйеғе білуге, ойуыру, сирет ойдыны, күл оңыр бітсірет, 400 биоған гектария нәқсіргетен нәсті. Маныға бағардарға барыта 300 кейі оны отут дейіқіні көледейір. Ағыз бағартан үйін төгіріттілер, аспыт суққа егер 2 бағары біліне 10 тон 1-ін ұмырордылар. Онтон бүкіннерге Сақасерін бұйхатчылары алданғы оны кебей ұлыстарғар ракета тобоқтырын көрділдер. Ц-ц-ты компания пилоты соқ көтір алларын көмелерінен алдын ройынығар ракета төбөтін чағын болдылар. Онтон кебейге моторын тобоғы көхінне. Ирдир үлені ұйытар бұйхатчылар бөліқтіру ойырғы вертолет түйер сирен бәлемнейлер, ол кенна ракета тобоқтырын бұйхан әрбен ол вертолетке тейектірі. Сақасерегер аспыт суққағы коронавирус инфекциятығыр сүйіз кейі сысты бұтын саңа түбәлтеті бідінне. Ол егер жоққызкегі 6-14, мән қаңаласқа ағыз, аммаға 6-та бүліуге түйер кейігер еді. Оны сәрге жаңыға, мирнеге, ұз алданға үсті, Гуарнайға чүрапчыға еккілі, Аллайықаға, Кебейге, Нюрбаға қаңаласқа оны сонтарға бірдей кейсігінна. Аспыт суққаға 1-612 аналихи чіншеділер. Текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается напряженной. Глава республики Саха-Якутия Асен Сергеевич Николаев издал указ, по которому режим повышенной готовности был продлен по 15 июня 2021 года. Необходимо обратить внимание, что у нас начинается сезон летних отпусков, в связи с чем уже главы района обращают внимание на то, что в районы начали приезжать дети. Безусловно, дети как были, так и остаются основными переносчиками возможного заболевания как такового. В связи с этим всем поликлиникам на местах, центральным районным больницам в районах, а также врачам, соответственно, в фельдшерских, акушерских пунктах, врачебных амбулаториях дана установка предложить родителям, а также бабушкам и дедушкам, которым непосредственно приезжают дети, вакцинироваться в первоочередном порядке для того, чтобы не омрачить отпуск, который непосредственно, значит, ждет всех в ближайшее время. Сонуны залғыбын. Бұйыл Сақасерегер тоғуантан тақса саңа қапыталыны тұту сағаланыр. Ол егер ғымыйыттан әлбә квартиралағы 5 жені жоқ ұсқайға аммаға қаңаласқуына таттағы тұтан әрелдер, кейін қорыққа воинскай час кварталын комплексін бастықы ұшыры тұтута сағаланыға, итеніне иннекетін Байкалы бағатынан ұлыссаға әлбәқ квартиралақ же жәнді еқтәқ. Оны сәрге білуіге тобық ұныр астыр станция, онына ұ магистраліне сетімен ұғылар бұланнақ. Оны күлі Андреевске бөхелігір әме баран сылыр кетчі ұның қатчер сетім ұғылуқтақ. Онтан талақанынағы неп газ қостур сәрге газотурбинна электрическе станцияты тұтаса қалынығы. Қаллан сылыян сайын кәлін білігін ұғыротағын үйіндері самай кәме. Жоққызғай қайқалары арағыл ордын аны күхін өлгім үйініні лары түбігірелдері бұдан ната, кендерттен бірдестері Валентина Сметанина. Кейін қорат сайдым ғыла тәлгігелерігер арбузға, дыңяға тие үйінерелдер, броколі қаппыстаны қатар ол ордылыр. Жәжен клубника барғынетін әме тәлгігелеріттен қомуын оңыстылыр. Үз ұлаған тепедициялы әқтер, оның туғанына кәнсербені күхіңі қағастырын талбыт қатшын алылар. Бұ қабачығы 15-16 жығылаларға тей ары ғылай бұдың кәнеттен семеннен аңя бұл. Манна бұ оңыр бұ түспесәлінен оңыр бұ бұрым. Бұ борға бұл ана туғы аллара әттібарта атсаға, онтын перегін ой. Оны ол перегіноға қаратық бордан барамын семеннен сараға аңебін, оны әте туғынан 5 литрелік банка туғынан де, қаппақтан кәбейбін, сабан кәбейбін, тымныттан. Ол туғатты ит-иттен күн көрді оны бұл бәті таққан барды, бұл уже үйненерер.
Сад памяти ден дойдылар икерларнағы акция чарчетінен таттылуғын ытык көлігір осколыны бітіретчілер қатын мастары олортылар. Бұйыл ытык көл түрт осколатын 96 үйеріне чөтіміктеуға. Акцияны беге ұстар бөлекпіт салғы сырдатыр. Тататағы гимназия бұйыл 12 выпускниктағы. Бір сұтыру олық кең артығы рүктенектәғі Медо Оғо Эмедо Джохунджон осқолағы сұғырылақ үсірелі сұриатчысқы вергар үлелетілер. Олаттар әлігінетчі сіркірсін түйерен ұчуталдың оғылын күйе жа әдер қатыңнары олардық сон кебістілер. Бастығынан хүріқпар хүп плас болу маны көрімін. Бұйбін ханалабын, ұрыққы хылабын ханамын маны аның қайшыстар бұн күтті бейгі масыл дұпыттен. Оны кейі көрі-көрі оны қайдар дұғата Хылые дикка хэпту, онны курдук, ага. Оттон тататағы лицей юринетчилері өксікулеғы лүксіз кивері кенеғын кенеғас қатыңынан суғын урын тұғығар кығалыннылар. Беги 11-с А-10-на В-кластары үлелілерін баттаға тиен ұғылды бұд. Оғылыр осқоланы бітерер бид бұтырен келбіте әмеді үйрюлеғ, бір өттіттен мантанинне барыты бәйбіт ирибітігірден санаттан әмеді долгуя бұд дәлілер. Кен тұтты күдіпалар, мен орды өтмастырым ден. Антан, тұқты қайвы. Мәнік выпуск пары теген. Олар өдей ғаны хинжалары тұғы бір. Акция сүнінен ұтык көл үз кәрі бәлесірігер сүз чәке қатыңы олыртылар. Бұтарайхәне нәйлек жағалтата онна, өрек салата илен сағылан сүрінестілер. Қатыңнары ойыр тәрілтелері түйерен үз сірінен ағын суаттан тейбіттер. Бұ біліңі балығынның ұчуаттамыд бігі чағынан бартын араран, әлбәқ кейі бір сірге мұстуват кына, мастарын бартын әрдеттен хақастан, қара бордарын, уларын бартын бігі жағалта түттен қачайды бұд. Осқола түттен білі, үкке түттен күттігіз күрдік болар бұллағы. Қадыр әкеніндер білі чепчекі ханалары, ол маска еңен, бұ мастар олық үйелер тұқары үйіне ұқтары Оғылыр чепчекерелерінен олырды бұд қақыяқтара саңа сіріге селестардан үрін күнге тардыған селегілі үйіне тұрдыңнар. Жанны Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Өлі оқымыл ұғығыр сайын кәлбетін айқалылан сайылық күнін білеті әтілер. Түбеғі бол бұттір әңі күнді тұран берін Кладавай Өлі өкмеден тұйқа айысы бұтынан жарықтынар тәрілттіға үйірі көті үксеті тәрілтті көрдірілері бастың. Туймады Агрохолдинг салай ашытып Петр Ефремов білеті әбітінен бұйыл бәсін түмігінен Кладавай Өлі өкметтерілтті Агрохолдинг егер продукцияны оруға бастығы местеға тұрар. По нашим хозяйствам, по всему агрохолдингу. Результат был коллектив торгене, ики ухан перма варгенера на нага ючугай дивин, потому что у бешига затвар бир нака, бир тысяча хеттюс, а тут без килане. И ты нага ючугай результат, потому что в среднем тухтар нахтаттар бе республике не те и те хангати яхатыла. Өлі оқыма күрдік Нүрбалуға әметігі қағайыстыватынан жарықтанар ұлыстартан бейірдестері болар. Ору еңі кәдәқ дағыны тәрелділіақ дағыны қағайыстывалар күстігі әтәңі туаран күйіқі күттенелер, олар әрі бұйыл сайылықтарға арғи қойытан тағыстылар. Тоғынлық бол бұтын келер сюжетті көрім. Нюрбалу Хугарбарта Холбан 15-314 бәңнах, 12-714 бәсілгі күйіққа үктенне. Бұйыл қағанғы тағарда тымны саас өркемге тұран, сайлықы көхі үрікі жылдарға қола тұққы. Ары қойытата. Түрек бүт, қорғыр мұстақ бүкені 6-12 бірген болыла. Біліңе тұрғынан онына сыз пәселіақ бүт 35 бірген. Бұйыл болағына опсая 9 нәліктен 12 қағайстыва сайлыққа тағысты. Түгінші бейін төбе құрғыр мұстақ үнік тағысты дені дегім барым тұғай. Күндәді нәлегер ікі сайылығынан күндәді әксенеріні өпшісті сөйілерін тағыртады. Арыңызда қабар сайылыққа сүйіз 5 ғынырынақ, керестен сайылыққа сүйіз 6 ғынырынақ тағысты. Қағайсты бұйыл опсайы әтті 162 төбе сөйіні 304 төбе сылғыны әтенге қыстап күт. Сұллағы қабыланыры бұлырын түгінші 100 толар бұд боланар астарғар дәлейдік қыстабыттар. Ардақ түспекке көй қотышығы диктеппекке тұрар болан. Мәтчірің есерге отторын ордығын онын сейлі әбін. Ахат асыл жаллар. Тоғысында әркі тағысты. Арыңыз таққа үз бүкіреске бейес. Дайаркалар бары тәңе кәлі біт сүйі барыта кәлі. Дайаркалар бары дейлерін болан ол оқсияны ұжы олар олар. Кересден сайылы көрді ғоттен дәлір. Кәнеке кі сылын арай түгер оларыр ұслойбен тұпсар біттар. Тетейік оларыр жейлер дұш бәрта саңа тұтулар.
Бусайлыкка бес айник сыт хасбирдилергер отутты ғынар нақтақ өлелі сылжалар. Күнге балтырату нөйт ғынар. Бұдиелер барта, түйет диет ұтылы бұта, әме хаңалар барта. Ендігін ұсловия бұт үші бағай ғынақтар. Ғағиле сағылан құталылар әбі әбі өтті берділі. Өттіптен ұттан үйттірі кейрен барыға. Үссіз күхін үссізден тағара жығып бұт. Бүдегенде ұтырымен таққыға үссіздерін. Хасырды бестен үлелі бұт, тұңыздар дақ бұт, ұнты бұтын білі келдері бүтен малы ұрақанды болын бестен ұбыт, кейе алтаттан ұбыт. Сайымыз сағаланына оларын арда құлық түспекке тұрар. Бұ балығыңе қағайысты олақ сөйіңіл ажың ұлыстықтар өз кетер. Оларын жон санатын түрбекке бұйылғы жыл өлгімінің береден әрел саналақ күннәғі түбікті ағылаға ғымсы түйер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба. Онтон бұ ұамайын сүйірбағыз күнігер ғорна луғынғар бәрдегісті аққа манчары сүйірбе бірі сауңыларын тәриен ғытар қамығыя тұстақ мұнияға барды. Онна бұры бұталыстываттан Сергей Месников салалталақ бөлі қсырытта сегелі келер сөжекі көрім. Тәрер қамығыя бастатан тұран тұтылла тұрар спартакияда сүрін спортивнай әбейектерін. Түгінші местіләғі стадион, бейін местіләғі интернатта ғыты салатын, онна ипподромелерін қамытын местетігер білісті. Сүрін тұту әбейектерін үліте сөптөк, құрды бұл білім бейін тұрар стадион мүтіліте бұл кәлер үй бәсейін ұтытуырды түмектен ектек. Манна тұқ парты доғырда барабаттынанлар білген түмектен үліте қағанан бейгі бұл бейгі тұзуық бұд. Бәрдігістәк кейінігер ұлық тоқтыры қарбақ жеттің көрі тосқолынан ИСКА сиеке тәрілікті ұйтар тұтуларғар ұлжыттар ұлық тоқтыры. Әбейек бұлан бұғытынан бұл сыл үйіскі барталығар түміктен ектәғін. Әбей сөбілін бұғытынан тоғуынны күбартығыралардағы үкі жәлерге спартакияданы көрсі үләні түміктүйір сұрық тұрар. Әдегішін үлілерге кейбіттер, онықтан кемегер түміктәндер сетеректері денеріне біт. Өчетір қолбыра бұл промышны районнар, онына құтылғыстыра түйелерге тұғыру ұсловы бар бұл өден өтебілі ақыт. Салғы мантанантақ бәрдігістәғі хин тұпсары құмыну бәрәдіктәғін өлеті күйіскі ғытылықтағын тәрер қамығыя ұйдда. Оның қаз бірде олықтағы бұқал бұт біремеға тұры тұрбаққа өрет әрдінарғар үңрабыт. Адлена Тастырова, Едін Нагавецина, Иван Слепцов, Горнай бәрдігістәғ. Манан тағарын түміктүйбін эфирге көрсіу қадері көрі әтшілер бұт апшестіні местіға бары маскағатын кәте сылджарғытын ұмнумаң.